ingapong Ginoo. Kaya sana, kami man, gabayan mo kami. Sana nga, itang agawa mo, ikang anak mo, sana agawa mo naman. Kaya salamat kaya katang. Eda ka man akalabi pa, yung yeni at netong makambagkalan, pero yung puso mi at yung kapanilpin yung puso mi. Balo mi, di kakalburan kami, ilungi kami, ramdam ni naman ng ikang anak mo, na ikami kalburan kami. Dakala salamat yung ulugay kami. Salamat po kaya kayo man, aming kirami kaya kami, ken pangawala namin kaya kami penari, aming puyat kayo, bago may kaluguran kami, naman po gawaniti, aming kirami at maluwat, ang mapupuyat kayo. Dakala salamat po kaya kayo. Kaya paramdamin po, inuwi po kaya kami kabarangay ni, Aliwang Barangay, aming kirami kaya kami. Takal po salamat kaya kayo man. Maraming